الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah, waktu ini long ta ayaw kamu mainuino sebab in biya mga kiyabayta na mo amin programa sing kami haamoy ini ganaganayaon insyaallah tiap-tiap dumatong in waktu yadto sumakawa waktu ini aon long ta mahal ka biya mga kagunahan ini deng ha mga nanibaw marikamo tibaw pamarayaw amoy long ta dimihil kato lecture ganagana dumiyaon nga insyaallah ta'ala sabiat tu dia namo nagganti waktu ini at ini siya indimihil pengajian katutan yung dumini ina ako magbayta singan niya amoy in supaya takaran niyo in pangisil siya insyaallah subhanahu wa ta'ala Surprise ka na in siya ini hambok lang ta dahil mga ini pila adlaw rin habihaon amon di lumugay na siya ini hambok pangantinon biha dimil kato pengajian insyaallah subhanahu wa ta'ala kana yan. Sabiat tu jadi kami waktu ini insyaallah iban sini ini pindu aku ini lonta atau sin perkala ini pengajian sin kita niyo amoy in puunan niya lonta paay na tadhabon harap na to na baha pakain sababin pangasubo ini tiap-tiap ko himiwal hakabuhi mo subay mo yato iya subay yung ginawaran harap mo na pakain harap pa sumulang patuhan atau harap ka maun pa amuyin pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala so boyrong doa hindi nga amin doa yan Allah ta'ala na nga subusin pa ini pangasubo yan paay na tadhabon ya ka mga piyapan jari ko harap niyo na pakain na ini piyagbisaran tarunain tungod paparkala sa lago-lago amuyin pindua simpanawid pa Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung pag-ini buat bakti harwa maas atau pag-ayupot, pag-ayura kanila, pag-ipat kanila, pagjaga kanila, paggasto kanila, katanyon na. Na uno yato. Harap mo na pakain, di na kau umasto. Harap mo na pakain, di na kau ini umayupot. Pasaran mo na hadya. Naamad to yung mga ini tiyak na antan yung pengajian na to yato. So beto, subay na to yan hati untuk marayo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari in pengajian dia bayan sing kami amoy nakauna yato sampai nakatubtub kita niyo pa amoy in laungta in tungod pa amin pagmaksiyat sin anak amoy in sampai laungta ri misa makakabtang simpan ini kalimatut tauhid awak tusong na siya mawapat biha amin inyad to di sin Allah subhanahu wa ta'ala laungta saroon doon in manusia amoy in ini biasing kamatauran amin long niya banghadja ini dulan sin Allah subhanahu wa ta'ala inamin tungod pa amin kakahinang si manusia harap kaniya amin panulang si manusia harap kaniya na ini pasamuton na sin Allah subhanahu wa ta'ala in tungod pa amin in para tungod na nadlaw kiamat supaya in manusia makananam na sinuno nila sabab kialan doan na sin Allah ta'ala ipagmauli niya na ini tungod pa amoy ini ikab launta sin ini kakahinang si manusia dan di dunia ini sampai aun parang piyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pasal sin kakahinang sin manusia bang hajja long sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam beta niya bang bukon hajja imbaita sin Allah ta'ala bat bukon pasalan sinin tumbuh-tumbuhan iban si mga kahayop-hayupan na di na sin Allah ta'ala paulanon Di na. kita kau yan inamin biya mga kakainang ba si manusia Amun na manulangin nila pa Allah pasal hati ko ba nakalando yung pagparakag sin Allah ta'ala kanila naman jari ini pagka nakalando yung pagparakag imabusulong sin Tagalog magtubihan nagpalando sin biya mga pagdakag nila magtubihan amo hindi na misan makakila pa amin nagparakag kanila na bihad to na amo yan mga katawtay mga brad. So hambuk din ka mga karadyaan. Mahal ka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yung tungod paparkala pag-ipat ha. Ini dua maas.
sampay biya na sinagi na hinang pindua sin ini pag panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala na ini kuan niya lawan niya ini karugalan sin Allah ta'ala ring ha mga hinang sinipon niya amo ning pagsirik Pagsirik. sabab in Allah ta'ala nakalando ing kaabugho niya wayro na lang sin rasul kawaakan halawman sin ini lawman sin dunya ini labiin kaabugho niya dahin sin Allah subhanahu wa ta'ala amin sambel biyayta niya ini ako nagpapanjari kanyo ako nagdihil kanyo sinini kasandangan nyo katantan pagubos magtag-ipon pa kamo para kayo din kako nung sin Allah subhanahu wa ta'ala hadis konsiyento nabihan sa sumakawa inyad to pasalan sinamin nakalando yung pagpalayam sin Allah ta'ala kanila ipag mahuli na sin Allah subhanahu wa ta'ala dito niya nasukuton dito na siya mamaus sa amin kaya napusan na sinwakto bihan to amo na yung adlaw kiamat sa sumakawa tungod sinini pag ini buat bakti harwa maas atau pag-ipat kanila pag-ayupot kanila panghalga kanila pagmartabat kanila ini palahilon sin Allah subhanahu wa ta'ala kabuhi si mga kaanakan bihan ipananam kanila inyadto baha asupaya yung mga kaibanan nakahinang nakalando bihan abutan nila pa yung maas nila kabuhi amoy launta makapagtawad pa sila sa tanamintang sila amo na kapag susunan nila pamantubihain nabiya naman si mga jimato pangadyan takay na pusan lima bayad to biyakan alkama amin nasabot mo yan to intungod pa amin hadis launta di siya makapamong sila ilaha illallah pasal simpang dada sinini ina niya kaniya amin napalabi niya na sawa niya rin na ina niya na bihad to na inyad to mga katawtay manghuran subaya to pamintangan sing kita manjari sumunuhad to muna tagnaan ko na rin at ta'arud di duain Nabi sallallahu alaihi wasallam alal aqti bil khusran indun hay ni biukisan sin ini hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam intungod pakalugian sin ini manusia amoy di siya mag-inu-inu ha amoy pagparuliha ini dua maas niya di da siya gumasto di da siya mag-inu-inu di da siya misan ang mamikilan bang di adin ini ikarayaw sin kahalan sin ini dua maas niya para halin dua maas niya di misan launta amin sandalan ning katang sa sandalan hababaw sing gumina bang mana dyan maparulin anak pila-pila na yung taon sin anak kakausan sin maas kakausan sumakawa launta yung mga kaanakan ando kayo magbinto bang mataon magbinto bang sila mataod biya lang niya parito anak kayo mo kakalong niya kami sabi ka wiya marero yung kahalan magtubihan di siya umakaw sin parsukuan niya us na mo nato na pahati but ini kakunahan sin maas amoy in lot sin ini anak maharap madto ka niya biya day sab sinamin lot niya ha anak niya wakto siya pa yung nag-iipat biya ng mga kaanakan niya amo ting kakunahan niya amoy nanamon niya hari pa siya mamaid din di hadun niya ini bihat to inamuin kakuyakan sin ini dua maas so beto beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam rahma'an thumma rahma'an man adraka abawayhi indal kibar ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhulil jannah na sa batanda makajari kita imian misan pahimusmos sin ini manusia magibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala in ilong niya pa ini lupa at niya misan siya di humundong nga pagsujuran pa Tuhan Rabbul Alamin sumagawa bang siya nagmamasyat para maas niya di niya madawhatin surga di niya madawhatin surga natin niya mahinang mapagang din dito sabab amin panghalga kabayan sin Allah ta'ala ibutang niya para maas niya wala niya helgaan at minsan pa uning kakahinan niya minsan pa uning kakahinan niya ang kanay pinduhasin ng panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala ipag-ipat ipagparuli ipagjaga ikatanta kagunahan harwa maas na ini launta amoy inibiyutang doon ka to pagpaibog ka to doon amin parkala pag-ipat harwa maas pagparuli harwa maas iban sin sa laggo tutungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala hahisiw-siw in makahinang sin tungod paparkala pag ini ayupot harwa maas pag-ipat harwa maas iban pag ini jaga kanila bang unuing kaunahan nila sampay biyay ta sin Rasul misampeng kaunan launta sin dua maas yaon
nag-aaram na sindo kaing din ha. Di nga Misang awares na. taon na nagsisirik. Baka sa nato na nasabot, in mga kahalan si mga kanabihan na may mapatot na to singuran. In niya to, Nabi Allah Ibrahim, in Nabi Allah Nuh. anak niya, in Nabi Allah Nuh, in Isa alayhi salatu wassalam, in ini Nabi Allah sini Zakaria, Nabi Allah Yahya, in tungod pa Isa alayhi salatu wassalam, in pa mo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nakaabot lang ta Kanina. kaamoy ini kalasag niya, iban sing kalasig sing ginawawaran niya, way niya abutan hina niya sa sumagawa, madto siya pakugul hina niya kay Lo. Misan dako man siya amoy umalok madto sa milpya ngayuan niya pa Allah Ta'ala, amin, bang manjari siya, mangayo, manghindua apa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wang man siya ampunon in ina niya, sa sumagawa wala siya rihilan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala kapatut dito, ba't malengkan hindi hilda kapatut kaniya, amin, bang siya manjari ini lang ta mamisita lang si basa tabi ang mataw timiwaw pa Timiwaw. kung sinina niya na inya to diulan siya ron hayaw Sa katuan hayna niya amon nagpaduro kaniya. Kaya kita niya rin piya kita niya yung paglasa yan to nakaruro aja siya Nagkaruro siya. nakita to Ina niya pagduruan. ina niya pagduruan nabiya di namin ina mulugya na amo yan to so long taron na ini in amun hinang paghinang marayaw hala ka ini laas na sindua maasbihan suway ikaw maghidma kanila magjaga kanila unang kakukunahan nila bukon habiya sinji madyato ko wakto na to ini amun long ta ilog sukunin maas sinana Ilog sa kung katuan. ilog sukun amun inda apun biyan ama pa na po bukaw man ina jakahiway na po mo yun natalaya ko mo yan bang makaway bihan namo mo lising na bihan hindi na biyan na unubha kay mo di na misan mamisara Dia bilang kuan batu katuan natin biya mga bayad sin maas nila kanila. Atong sina mo lang tayo sila nakasubli nagayupot kanila. na at ini suwira mamayad na to Swera mamayad kanila. Bakantian nila panyad to. la ilaha illa At ina ako nagpakon kanila, ako magayupot kanila. Saan na kumano? Sa mga ways na. mamista pa to Mamista. mamista pa to nabihan amat to na inya to di yato madawhat sinambuk anak ini kasud niya palom sin sulka bang yadto hinang niyan bihad to amad tulong ta indeng nga mga hika ini bisarat ko ha panagdaan sing kita ni manjari ikaw sabihin sumuno mamisala tungod sa inyo to paamuin sumuno ka ni inshallah So alhamdulillah mga palangwan na akam Islam yung na nasabot sin kung ito kalasahan in paniharan sin mo in lawta kalagbuan sarta sin kangian sin mga tawang mo in mag-aato parwa maas sampai kaya wita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisan pabyadiin in kaagita magibadat tuyo tatumunay sin kaya walandaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala hatat kala indwa maas ta diurog tultan kabayaan nila kabayaan aturan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta daw tabi mga umato kita kanila amo hindi magtaat kanila di magbuat bakti kanila na matarang ibayta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga sila nakaabot dua maas amo hindi maas doon kanila indwa maas nila ato amok din kanila ruwa amon doon na limaas halaman nila katwana pagos sila na nilang tanakaayupot pagubos di nila hitunay inhak sindwa maas nila amoy inlang tamapatot suway nila ayo puton suway nila ayo rahon parulihon indwa maas nila pagos din nila tuhinangon law si Nabi sallallahu alaihi wasallam palam yadkhulul jannah di sila makasul surga in mga sila amoy inumato parwa maas so inyan ako pamintangan dakula si mga kita amuin yari kita bihayaon laung ta huling zaman amuin wala na Nabi sallallahu alaihi wasallam dun halaw man sing kita amuin maka dihil kato niyo fitwa atau advice kato na amun sa room sa adlaw pagkarong kanta sumagawa na yariin kabtangan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si masampay marikato ning kisa mangisa hatan zaman nakauna amuin mga sila laung tapaliharan amuin di sila makalaptik sing kalima la ilaha illallah waktu sila sung na mawapat pasasin pagato nila harwa maas amo yan to so mga palangon harang may islamin tungod pagbotbak ti harwa maas ini lando tod mahal ka sa mayta biayta sin kurang mahamulya bayta sin hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkalagaan niya ingkarayawan sin maga botbak ti kanila damikyan ingkangi an isab iwan kalagko sin pardusan sin amon magato parwa maas kaya to
na in pag-ayupot singgitan yung mga palangon haka Islam kung na malukay katuan tungod parwa maas Kamu na tuod. bukong na to malukay mangin maas ta di malaas na halaw man ta subhanallah di ta pagkasayuhan pag kita talo eto na maas ta nagpatikulong na nagpatuod na Patuod. biyahaya no so wag na kaya baita hajaman si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal ya Rasulullah inna ummi kad balagat min al-kibari itiya wa ana aqumu ala khidmatiha ut'imuha wa usqiha wa asturuha wa aksuha amuk masa miyad na bukusod po Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may ta ya Rasulullah law nabunna to din ako na yabutan nagkalaas di haloman ko maksud si Nadis katwa na yabutan nagkalaas di haloman ko lang ni ko in ako lang na maindog ako kaniya hapag khidma kaniya hapag haddam kaniya mag-ayupot kaniya ut imuha pagkaunon ko siya wa usqiha painumon ko siya wa asturuha ibantam panang tamunan ko siya hati niya tamungan ko siya katwa na ako magpatamong kaniya ato bang siya hagguton si awan ko siya mantahan ko siya amuyatin pag hinangon ko lang na hakumpasan ba mo ya Rasulullah in ako nakatunay na ba ako sinhak ko parwa maas ko ato akan ina ko kaya tunay ko na ba kan niya ingkapatot niya amon suway ko irihil kan niya kaya tunay ko na ba ato fakala lahu al-habib sallallahu alaihi wasallam in sabda sin Rasulullah sambong ha amok sahaba amok kusog hajaman na kauna nga sumukan niya habya na hantuin paghaddam niya kanina niya pagpakaon niya pagpainom niya amin pag-ayupot pag-ayuran niya paina niya habya na hantuin kalaas doon kan niya lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan tastati'a an tuwaffiyaha haqqaha mahma sana'ta biha di kau makagaos lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam amoy in tumunay kaniya sinhak ni atau di mo masampurna in pagtunay sinhak mo parwa maas mo mahma sana'ta biha minsan pa biya na hayan in hinang mo kaniya amoy maghaddam kau kaniya magpakaon kau magpainom kau magpaigo kau kanina mo magtamong kau kanina mo magsudlay si buhok niya katanhinan mo yan wala mo yan atin ya biya mga nasampurna in paguno kaniya in amon pagtunay sinhak mo kaniya sa mayta nangasuin inamukusog katawan fakala rajul wali maya Rasulullah may ta isabi Rasulullah biya dagbos wala ko pagkatunay inha sinina ko ka ako sin men hatin hinang ko kaniya fakala lahu al-habib alaihi salatu wassalam law si Nabi sallallahu alaihi wasallam bilang pagpatarang kaniya law na li'annaha kanat tukhdimuka wa anta saghirun wa tatamanna laka al-baqa amma anta patakhdimuha wa hiya kabira wa tatamanna laha al-fana subhanallah amoy ato katuan baita sinun Rasulullah maita law na hangkan ako imyan kay mo wala mo na sampurna may pagtunay pamaas minsan pa ko nagtabiyaw nagdugo naghulas dugo katuan kapag ayuputan mo haraw maas mo ipanganan mo katumbas na ko haraw maas mo law si Nabi sallallahu alaihi wasallam ingata sabi ikaw law na nagayupot ka haraw maas mo yayupot mo kaniya atawa balis katunta yayupot ka sindua maas mo dahil kasibi-sibi mo sampay sa palimanggo ka sampay ka nasumulas-las na sampay nakaasawa na ka maas mo pa'y nag-ayupot kay mo in angan-angan hina mo kay mo hawak to nagpasulig kay mo mangman ka o kumakal ingkabuhi mo atawa kan sumulig iban humawa inumol-molong sin kay man taton mamaas-maas lang na mamaan lang na kaumaglian bukod sa tukaton maksud pa mga miyas mga maasta naglian nila si mga maas-maas sa mga anak nila hatin yan pangindua asindua maas bang mayan humaway pangumulan mo yakaw anak ko ang malugay pagkanap apo ka mo makalugay pa ako mag-ayupot kay mo iban kimita kay mo amo yan tulong na hina mo hawak to nagpasulig kay mo iban nag-ayupot kay mo inangan-angan bang mayan kaw sampay lumaas amo humawain pangumulan mo mag-anak apo kaw pagkain ikaw lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam tay manghod amoy nagayupot kaw haana hayna mo habya nahan kalaas niya biya nahanin umol hina mo maas na yayupot mo tiyo da kuman masa magayupot kaw kaniya pila tahon da kuman ato pila bulan da kuman magpatod na hina mo salta habyayan buyan pa hina mo nagayupot kaw kaniya ini angan-angan mong ko na hina mo mawapan malawa na biyan bidda katuan ang kanang sa mga ulama bidda lang na yung pangindua asin maas paanak na sibi-sibi amon yayupot niya iwanin sa pagdua
sin ina aday sin anak amuin mangindo apo Allah taala pamaas niya isa mamuin yayupot niya kalaas na in pangindo si mas ando mama daya Allah inanak ko ini amuin mag-anak apo sa mat mo katuan lumaas sampay kumawain pangumulan niya May nang pama-president. mahinang pa mga president. Biya to kay katuan ha. Oo. Amo yan to kari. Na pagkay pangindua asin kita anak tayayaw. Pamaas na amon yaon na di na baldado na kato ni maas di na makagaos tabiyaw mamaupo mamaygo simbaran ni mag-ayupot na kaw ipangindua asin ko no ba hina ko ini malawa na bat ako maig ni nuno. Na Isang sa ang ako kanya. patuloy bisara na to. Very katuan mo. Oo. Di ba tatud May katuan? babae nila yung pamatay. La ilaha illallah. Oo. Na kita Aon katuan. yan di madato. Aon to biyan to. Oo. Buko na jangan angan. Buko na May nga. nabi na may talaga nangan. Ina to ilang Ibig tikto sa- din nila. May babae na nung pamatay. La ilaha illallah. Na kita ka. Na. Panginduan nila to Hindi na kita lang na makabaki ng Hindi na buhay. makawaki na ngo. Nakita mo yan. Biyan. Di madato ini bukon ni nilang tadi. Hindi urong mo tayo ni. Subhanallah katuan. Ingkay man ang katuan mo pa. Makaangan-angan pa mga itumaas. Kung hina ini ato may nisisika sinto ka. Na. Ha? Oh. May tani nagbianahay nagbil masa inilo. Inasal-asal binin ka to sin Rasul pangayuan panghinduan. Panginduan tayo mas. Misan pa siya nagdurukal, inhiganti ta kanya, amin ikakuyag si Ika ko yung pangatayan. simpangatayan niya. Masyaallah. Panghindo at pa Allah subhanahu wa ta'ala, wang man kita ampunon, iban ampunon in maasta, sa tahibutang siya pa amin sa rereo, paglasa, si paglasa si maasa anak. Bihati namin ini panghindo si ma. Sabat mo katuan ang tod kay mo na ni pagbisra doon Ay, bisa na tuod. Ba't ang tod niyang katuan mga ina at o kan ama amon maas na di na makabisara para sa namulaw Na, amon, baldado na paralyze Oo. na sang katuan na Oo. sa makasayo pa sila yato Mm. naon wakto kakitaan nila ka na naman nila pagayupot sin anak nila kanila sampay magtukat to ng luha nila ulong nila haw nila pangano ka sa mga tando inanak ko ini maulong ka ko ini may putod ka Amo ko na. na minsan ka na pagayupotan ka ko magtangis sila katuan aw ni sab magtangis tay sab sa ipagtangis pangdada may ta karunguan na ipag-complain sila Amo niya magayupot na, ka niya amo na. kaya sinasabot mo kayo ng katuan Oo. na magkaligid na dyan luwa sin ama ato sin ina di ka unay nga mata Na, kuan Oo. pa yan, in ina, atawa ama biyan. Nakalo na ka, di na ka makapamu. la ilaha illallah Oo. Nabiya, Na. ambok ito rin ang mga Oo. bukon mapatuti. buko mapatuloy pagkaptan sa mo yan to Nabiya. So mashallah na inad to mga palawan ha kama Islam inyan dyan madyato inasabot ng mga doon na sa patikatuan siya inasabot sin hadis at hindi na bus law sin nabi at nagangan-angan kaw in bagmanhina mo lang tali na lumukay ba't kaw di na atin niya ba unuan di na kaw di na lumukay pag-ayupot mo kanya pero kay na sa basingot o kalasahan natin na haba sabayaw mo kung natin mga nganangan sa Bukon. ipagkabtang to doon harwa maas niya ato hamaas niya mundo ni ayupot niya Manok na, anok na. manok na Biya. na inad to magpatinibong katuloy mga pangadatan bihaya to karni net tuli kafean sinakang may Islam sa manjari mari kita katuan pa amon sumuno Okuba. mari pa amo inlang ta al-uquba al-ajila lil-aq in amok ding mga parsiksa ni katuan na Allah sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy inlang ta paniksa hakasamutan katuan na lil-aq hamanga sila amin magpangato parwamas di pahadun niya hipagpatarang na hipagpakita na hipagpananam na sin Allah subhanahu wa ta'ala in parsiksaan ha mga sila amoy in mag-uuno mag-ato parwa maas sila kaya baita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis niya long na ma min dhanbin ahra an yu'ajjil li sahibihi al-uquba fid dunya ma yudakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'atur rahim eto kami long si Nabi sallallahu alaihi wasallam beta si Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya wayron ning mga pardusahan katwana wayring ha mga rusa amoy in mapatut pauson sin Allah Ta'ala pasiglaon sin Allah Ta'ala hatao amon himihinan kaniya amon dosa na hinang na yaon pasiglaon sin Allah Ta'ala pauson di pahadunya in parsiksaan kaniya al-uquba fid dunya pasig in paano may katuan pasiglaon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in siksa hiparatong sin Allah Ta'ala kaniya di pahadunya wa mayudakhiru lahu fil akhirah sarta aw ni sabi sa kanya katuan adlaw ka na bukod lang tabat ipatarang kanya siksa di hadunya mapuas na akhirat no at inaaw parihadon niya labi na inadlaw akhirat At inadunya dunya akhirat sa bang siya nakalinam sing kasiksaan di hadon niya
anuin yan, pila percent time katwa, sinsiksa hadlaw akhirat. Amo na. Tungod pa una ito. So, biyata si Nabi sallallahu alaihi wasallam, umay mga rusay nagkailang ini, minalbagi, amo in tao magun, manglulunggo, manglulungkok katwa na. Maas. Mga ko mamaas. Maas, lungkot. Lungkot pa ni maas niya. Dahon niya ito. dahon magbista. niya magbista. La hawla wala Bistahan quwwata ni illa maas. billah. Biya to katwa na. Oo. Inna kuan mo lang nakako biya dahay ni. Napa-school mo ako sumuwa biya on lang na pila taon na ko nangipot kay. Nga. Ita to yan. Nakabayad na sana kulong. Nga. La ilaha illallah wa la syarika lah. Yan to katwa na mo nila. Na ba to kagi. Wakatiyatur rahim iwan sin mamugto sin parsugpatan hapag kasila sa hantara sin dua maas niya maput pakampung niya kay Na, muna. na ini mga palangon ha kami sam kawita sa Nabi sallallahu alaihi wasallam di pahadon niya hipagpakita sin Allah taala hipagpananam in parsiksaan niya di pahadon niya ang mga tao mamugto sin kasila sa arwa maas iwan mamista sinamuin natawang niya paghaddam niya hawa maas niya ha katuan amo ini amo ni bayta kato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in inikataan napatutsuway na to aniwan in ayawtod kita ni himinang sin parkala biyahe ini sa may mga panahon ha kami Islam di majato na in nakauna di majato hajaman nakauna mga sila magpangato hawa maas sampai mabiyon masa mataod bihayaon nagbuwang saraw bunal pagkita mo professional katnuan takabay takauno sa inhal nila hal among pagyanon di tumuna kato ng pikiran nila. Inamon di tumuna yung pikiran mo, ingat ang mga panahon na kami sa amin yan, ambok na yung humasiksa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kato anamon, di ba manghimong tanon niya? Inamuin lang ta, inadab na yan sin Allah ta'ala. Ha? Bukun mo sinta kasi, saan nagpo-problema ka? Amo na. Ha? Magpakaon yan, magpakatamong manayaw. Sumagawa, dagbos way ng peace of mind, inyang katanadab na san, ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? So, inat ko, amoy din nasabot sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi katwan sumuno yan. Namo sa tulong tain mga ito dahil mga ini kagunahan sing kita ayaran ng ginawa baranta baba kita ribuhi pa intungod pa parkala beta na hindo ni hadis ito intungod pa amin dusa na hinang sin ambok anak bihan tungod parwa maas niya lando iya tumaluhay ka Allah subhanahu wa ta'ala pa ini pasapaton inamin pagpananam kaniya hindi hadon niya ini sampai lang ta amin kana naman niya labi in sakit niya dito kadlaw gana na amo yan to imparsawaban dito amin bangin anak magmanja alam simbahay pagmanja anin do maas bihan Gagaan na ba uno na yung hinang niya sa kaulola biabang mo aturon siya nama mo atawa siya ina bawasin niya na manuman na kayo sa mamong kanisa na magpakon na may hinang si mga ina bihan do namait na kayo nagtupa ko lang niya. Di sa ito imian lang niya, abang diadahan pagayupot mo. Mig na ako. Di. So sa'yo niya wala na ito. Mig na hadya. Milord na ba taras pamutos niya katuman ito pa mga kampung niya kay Wanan. Nabiya. Di machato yan katuman. Naon niya, niyaunin anak, balok-balokan diyan. Magtuin namin ina, magto pa mga taymangho, dataw magto pa mga isyusyo namin diyan mga kalasan niya. Sabi bakay-bakay niya. Magto ka ilo magtubihan. Na amo yan yung biya mga dimajat to. Narin doon lang ta, atungod si mga parkalay, ni matawag sa inin sa sabot-saboton sing kita, ang kana in parkalay ni sabugat-bugat lang ta, amoy ini siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala, hadlaw kana, iban sinamoy in ukuba sin Tuhan Rabbul Alamin, dan di hadun niya ini. Dahin ha mga yad to, nasabot lang niya, min dalik at ta'arud lillahan. Amoy bukisan sin Allah subhanahu wa ta'ala, inamin laknat, jumatuha halaw man sinini, siya yato. Alam sing kauhit niya. Amon tao mga to Amin tao mga tuha kuan. Aromas. Kabiyay tayan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama kala sallallahu alaihi wasallam, mal'unun man aqqa waliday. Mal'un. Hati simpagyanon mal'un, muna na imang laknat dunan. Allah subhanahu. Amo na ini muna manusia. Manusia. Amin kimikita kay muri habaw sing gumiyon hihinang mo arwa maas mo. In amoy in tao makakita kay mo ito duga ini ang matayman niya sumok na magkangi na naman tao yung bata-bata yung biyanahin ini lang nini lanat siya di na lumayan kahalan di lang ito mo yung kahalan si bata ini lanat ito kato bata ini lang niya lanat no hibay tayo ito sin tao at tinamot yung pagyanon di sin Allah ta'ala paaboton sa may narito hadlaw ini di pa doon niya aw nang lanat ka niya. Mangi sabot-sabotan ka niya si Mano sa mga ka niya. Oo. Lialanat lang niya. Lialanat lang na. Oo. Way rutod. Way mamuti ka niya ka to. Way.
Yan to paraling niya, to tauro ka ingway, Tauro ka, bukon niya tauro ka. uno-uno. Sa- Sa makakita sin hinang niya, manglanat ka niya. Kanabeta sin Rasul, mal'un, man akawaliday. Lana natun si mano siya. Haadlaw akhirat, dito na tao. Muna-muna, la natun ko si malaikat. May tato malaikat, sa baba hindi madya ka, magsusulat sin kataan hinang mo. Nagsulat iman dugal. Iman dugal. Muna yung tao. Lihalanat lo. Lihalanat. Manglanat yung malaikat kataan. Pag ubos yan to rito, Allah Ta'ala yung kayo napusan manglanat. Nang ka na, uy runtod mahasil siya ng Way masil, way masil. At tinamo pagka Allah subhanahu wa ta'ala, mismo Na. pagkahimano siya katuan. Pagkaimano siya, dito kasulutan. Lumanat yan. Na very namang dua maas lumanat Na, yan. amo na ito. Inamin pang dada sin doa maasid to, hambuk ito. Bang mo yan to, di maparayaw yung pangatayan niya. Akabuhi mo, di mo tumadaw ating kasal na mati. Pero sinadto katuan ha. di. Amo ni Alkamay do katuan, actually mo Na. tagipan mo sa tuwa lago do ning kwan niya. Oo. Biya aun hadja lang tabi kita siya niya napatingkan niya. Ay pagkasin niya. Nakalando unay na mula sa niya asawa na rin kaniya. Mukod na lang tabi pagkamahan niya hina niya kung sadto. Sa kaya naman na sinina niya, napinayo to ini, nagkaasawa man. Mukod na biya sinamuntag na sa wallfriend doon, lumayo po siya ni Kako, biya yaon. Di na, minsan paglingi, o asawa niya na hadja. Gano'n? Nagaling naman sa pamagato ang behad to. Na amo yan. Ding ha mga ini beta kato, ini ito long ta ini bukisan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inlana. Inla na teto rendi habi ita si Rasul sallallahu alaihi wasallam sin lala na to ni mano siya amoyin magmamaksiat harwa maas niya at iniway rumano siya ayaw pa ka mano siya long taong pag-agaman niya misan may pag-agaman niya magkakita ha bihatin kahalan niya manglanat ta Sa magtabiya na ito sa oo Manusia. tabiya si mano Tabiya siya si magkakita Manusia. amin at dat bakun marayaw magmaas mangyeskip bil mano Yes, siya Kipil. na bihan yan ni namin luparag do sinuno na amo yan tulong ta Malungon siya. Pagkuhan na. kati ko sumunod So yan to. Na atin niya, in-tao biya to katon, haram siya mulkas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Damik yan da na si Mano siya pagkahin niya. Iba sing kamalaikat. Amo na. Biya to kari. Na diha ini, patanang mo tayo, malun ka to. Natin la'na ini, lang na maktuum minarahma. mana ba sukna ba Sukna. bang di ka to bahasa tabi makaandaan bahasa ta Sukna. Okay, sukna. in sukna yan la na Na in-tao mang sumukna kayo, miningoy na ulong kayo mo uy siya tao. ulo Bak, tanda niya si na ulong niya kayo, masiyuknan niya na. amo na ito Biyan to kari. Sukna. Sukna na yan to. Oo. Na ang pagyanon malawa, wayroon, di na kapagandatan sin tao. Nabikyan, wayroon na mapadunan mo. Sabi ko nga mo, pag-isap kita yung pagandatan sin tao yan. na Minsan hina niya, amoy imuwas ka niya, di rami nga pagkandat, nabihayan na mununo. So malon ito katuan, mulkas na lalas mo. sukna bang siya uno Oo, sukna. bang siya ini ano ba ini bang siya kaptangan si Bangkaptangan si Mon sukna. sa bang hinangon si lima may nang sukno Biyan to katuan, nasukno kagi. Biyan. Na masakit yung pagkasuknuhan. una na sa to masakit ito Okay. So, insumuno, kaya ita kato di haini, hatungod si mga sila, mga tuparwama, as al-khusranul mubin fil akhirah. Hati niya, kalugian, oo kalusungan, sa mata-mata, sa tampal-tampal, dito adlaw, mahuli. Subhanallah. Hati niya, inya doon sa butagay na, di pa doon niya on na. Na asal niya daw akhirat ini, of course, daw akhirat ini maigat man na. So ini ni, atin niya, kalugian, sa tampal-tampal, sa sawa-sawa, tiyabaita, sin hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam, hamang sila, lam ta mga nga to parwa maas dito adlaw kana. Tiyabaita, an ibni Amr, katuan na, an ibni Umar, radiyallahu anhuma, an Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة العاق لوالديه ومدمن الخمر والمنان بإطاعه وثلاثة لا يدخل الجنة العاق لوالديه والديوس والرجل katuan so diha ini mga panunghang Islam kaya ba ita diha ini daw ta kalugian hamanga sila mga kuparwa maas nasabot dito adlaw gana-gana biyanin kaya ba ita Ibni Umar radiyallahu anhuma dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law niya thalathatun la yanzurullahu ilaihim yawmal qiyamah auntu katuana tung kaginisin manusia ini la yanzurullahu ilaihim yawmal qiyamah di sila minsan aturun sila Allah ta'ala adlaw kana
Di sila aturon katuan. At yung mga rin aturon o di nagkapagyanan. Uy na. Di na, pasaran na ko. Biyunsak na. Biyunsak na ko. Oo. Biyunsak na. Biyunsa. Di sila aturon sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw kiyama. Hikay sa nasabot si Nabi, al-aku li walidayhi. Amo na in mga tao magpangatupar wa maas niya. Panagna ang nasabot si Nabi sallallahu alaihi wasallam na hatuo. Mga palawon hakamis nam amoy in mga tao mga tupar wa maas niya. Di minsan sila aturon sin Allah ta'ala adlaw kiyama. Bang di aturon ng ikatuan bunsakon na sila. Di na sila parulihon sila Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan to. Sumuno, wabod minul khamar. Amo in tao adik na pag-inuman alak. Una. Katuan. Ano? Na hinang nila tabiat, di na makatanam, mang di makatuab alak. Sa loob sa adlaw katuan, miminom na dyan. Bukod lang ta paminsan-minsan, sa isya ini, ang pag-yun, kuhan niya na. Adik na to, dahil mo banala. Na. Tinimong kita ng parkala, mga panawang kamistam. Wal mannan bi atwa'ihi. Iban si mga sila. Amuin bang makarihil ka tuhan sa paurulan pa kaw. Samputon pa. Samput-samputon pa. Bang ako, mamukundaw na ako, isa ka mabiyahayan. Ako sana nagpaintol ka niyan. Ako sana nagpaliran ko. Ako yun. Ay, tukatan. Na inyan tukatan, mga panahon na kamistam, nasambut si Nabi sallam, di sila aturon sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw kiyamat, bunsakon sila, pasaran sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hatu ini, mga panahon na kamistam, in sa lagbu tuon, panagna nasambut, amo na, mga sila mga tuparwama. Amo yan, tuwing may ta si Nabi Muhammad sallam. Wa salasatun la yadkhulul jannah. Nabigyan na ito isab. Sumunod ni katuan ha. Iwan tura isab, amo di sila makasuod. Makasuod surga. Okay. Tuka gini si manusia, di tun sila makasuod surga. Panagnan siya po tayo si Nabi Muhammad sallam. Di makasuod surga. Al-aku li walidayhi, amo na in magpangatupar wa maas. Di sila makasuod surga. Beda si Nabi sallam. What the youth? Iwan si mga tao na adayos. Amon mga tao lang ta kagausan nila, katuan, magdepensin baran nila, sin kamaruhan nila, sin alta nila, kagausan nila ito protekan niya to, dengan tao manglulunggo kanila, sa biadang bus, di sila maguno. Di sila, timindog kakapatok nila katuan na, so dayos sila. Di mga to. Amok na ni katan aramay Islam. So pamin aramay Islam tiyubba na sila maslamanong ba? Yaon daw magpasad na hadya kao. Inya to katan dayos no kumana. Dayos yan subhanallah. Di sila makasudod surga. Ikaw to warajula. Amoy in mga isab babae magjangang sinjanggang usog. Magpalangay sin palangay usog. Manamong sin panamong usog. Manghiwal-hiwal biyahay balang usog. Ini dikatakan bisa tidak dari kun ba? Kaya nga tanda si mga along tamang gulong. Manguhim dagbos sinamon babae biha ini. Biha to kami. So magpataliwong kita ni mga palangon hakamisda, Allah subhanahu wa ta'ala yung mga perkara biaya to. Nasabot din dikabalikan ko in di aturon sin Allah ta'ala kiyama muna tao di magpangato para maas. Damikyan di makasud surga magpangato parwa maas. So amoy ito nabay kato si Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sumuna ka na in mga yato sabi siya ambot doon haon ikakanapta rin ang mga kaptangan nito dahil ang mga pangharam sin Allah ta'ala rin sa surga nasabot na ron ha min akul liwaliday mataod pa rin ang mga kahadis-hadisan manunjuki pa amin parkala siya bot doon na ini haon biya mga pagmasiyat sin anak ini dua mas na doon ha ini lang ta mga katawtay manghuran ha agama Islam sambil aung pasiabot sin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha laung niya paan Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'ur rahim nakapilatan na biyalikanin hadis ini ati niya lamod dito ha tumuna mo na rin kapanagnaan katahan in amin rahim giwaan mo munin ina mo nabang mo biyugto na ito ini inamin palsupatan harap kaniya di na kautud makasud surga. O ito dapat. Naman jari, dahil mga limalahil lang ta, pagdosahan si mga kaanakan, tungod parwa maas niya, ipakita na mo bihaw ni Luparagos si mga Jimajato. Bangunin paghinangon si mga kaanakan. Salta katon Jimajatuin. Jimajatuin ni katantan. Ang tanay ni sambil... Nakauna sampai pamasabi. Sambil kaya lukis siya alam sing kitab sa bab. Kaya kita si Mano siya. Okay. Amoy
inuno. Oh. Kita si Mano siya Kita si katang Mano palanghin ang si mga tao. Na, mo na Ang yun. nalalukisin. Naring nga mga kialukis din diha kitab lang ta ini mabaya kami niya to ipa kuan yung panganal sing kita wayron nito halka atawa yung mga nahinang sinanak bi alo paragbos Biya, hinangon pa kalalawan magaanda. magaanda bihan iwan sing kaywanan matubihan bi gamayan mag-enjoy sila rong simbahan sa Anggalis kimita kamaas nila min jurihon nila jurihon nila Jurihon nila katuan na. jurihon ni maas na Makulit ba lang? Makulit oh, nila. nabihan to. Nahambok na rin dilaw niya, ibka ulwalidain, watakjin hima. Hambok din nga mga hinang sinini anak doon, way nila kaingatan do sarakula, amoy in, lumag silaran, ikapatangis nila maras nila. Oh. Siwo na lang ng kaunan doon han, sawaon bil kaul, au bil piil, au bit tasabub, pidalik. Amoy kaptangan, hikatangis sin maas, pasal sinimumungan mo. Imumungan. Ikaw yung naghimumungan, biya masakit dungukon sin maas, makatangis sin maas. Correct. Himumungan ito. Atawa piil, aun palangay murunhaon, amin ini lakutawi at mubihan, patungod sin pagmaas. Bunal di mo hibisara sa amin pagtikarag mo halang si bayad, masakit ang maas ito. Damikyan niya ito. May nang sabab hikatangis sin maas. Inya ito katanta. In kaibanan din nga mga ikatangis si maas, aming pag-ayupot kay mo, tuyuan ka, dihilan si kaunahan mo katantan, pag-ubos, pagsayo-sayo mo, pagsayo si maas, bihan, dugay ng hinang mo. Duwain niya na. Ito masakit. Dugay ng hinang. Para halin niya ito, ikarayaw kay mo. Maksud, ipagparayaw kay mo. Iril na kayo yung katan kaunahan niya, pag-ubos ito, dugay ng sabi ni hinang mo. Dugay ng sabi ni hinang mo. Yan to hambuk, ito rin ng mga dosa pamaas. Sabi niya ito, kagunahan nito, bawiun lang simbahan sa tariyaon, sin anak, baba maas buhi pa. Buhit pa. Makapagtawad Makapagtawad pa sila, mapangayo nila. nila na inamin rida si maas nila, iwan kumuyag na kanila, ikawalik ba? Iwan katuan, suman niyang nipigilan. Suman niya, napigilan si maas. Pagkakita ni anak na ay mas na niya maakta Na amoy ito, inkuan niya. Sabat mo, pagpakuyag mo isa, bamin, inikuan niya, lawan si pagpatangis, pagpakuyag ang maas. Napapakuya ka mas. Biyan to. Na, hindi siya buto na inidua, pagpatangis, ibang pagdihil kasusahan. At napatangis ko ng dua maas, iman pasusahon ng dua maas. Pasusahon ng dua maas. Na, doon ay nininangon mo isa, blong ta, amin pakuyakon mo, in dua maas mo bihan. Oo, kuanon mo. Mawi pa ko ka. Balis ka doon mo. Oo, niyan to. Amo ato yung ikabawi mo lang simbasa, amin, irihil mo kanila, unin kakuyakan nila, biha, amin maglot-lot ka hamaas mo bihan, ipakita mo yung namilasa mo kanila, magtubihan, bangaon kakunahan nila, na lakon mo yung daan, sinikakuyag nila bihan. Ipakita mo, ang mga nahinang mo, bini, na kita ba kawin na, bini, alhamdulillah. At tawag at alam mo, kakitaan si maas mo, hindi ko nakahinang pamaraya. Na, to. Salta ini ko, wala mo sasabot si mga tao, hahinang maraya. Hahinang maraya. Pero mas na, mas nika Na, makuyag na kulang. Makuyag. Sa may proud sila ka, may anak ko. Alhamdulillah. Indua ako rin panagnaan nito, Ay, masusado makawas ka ng na. lasuwa ng Kaya masinang napinda na yung kahalan sinanak ko. Correct. Na makuyag din ni maasabihan to. Naamay ito. Nakakarwa rin ang mga pangadatan. So amay ito katuan na. So ikarwa din ang mga lawta pangadatan na hinang si mga sila ang masabihayaw nini. Na haruhuma wajaj ruhuma. Katuan na. Wadhalika biraq is-sawt wal-iglad alayhima bil-qawl. Qala subhanahu wa ta'ala فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ini nasabot na kauna katuan na. So mabalikan ta. Atin ay ikarwa dengan mga kakahinang limadahi hamasan ato bihayaw nini. Kakahinang sin mga kaanakan para maas amuin paggagaan in dua maas nila. Pag-ulakan in dua maas nila. Wadhalika biraqis sawt amuin magpatanog sin suara haalupan sin maas nila. Nato katuan na. Wal iglad alayhima bil qawl. Iban namun pagkasla. Kasla singkab tangan para maas niya. Ininiring ang mga pangadatan sa ngi-ngi na sabot kato sin Allah subhanahu wa ta'ala amo hindi man jarihi pagkabtang haramaas. In mo na muna paggaga amo yung ramaas mo, amo yung mapinda sa mat mo kato mabaliskat kagi. Dumangkos ini ikaw in maas inhina mo biya anak mo kagi. Amon ulak-ulakan mo hina mo, pagamahan mo hina mo.
bisarahan mo sin parkala amo sambat mo hikasusa sin pangatayan iban hikapangdada sin pangatayan iban hikatangis sin duama. Inyadto piyang langan mga panahon ng Islam. So amoy di masarang di katuhak to siya. Then Allah subhanahu wa ta'ala nagparman kato. Bilang panglangi hakato niyo katan. Labi luwa ta kapag iman po Allah subhanahu wa ta'ala. Ha mga kaanakan sing kamaasan daw sin Rabbul Alamin fala taqul lahumā uff. Ayaw tuod kaw mamong harwa maas mo sin kabtangan off amon off ini amon pagmarii amon di ka manuoti sin kabayaan nila atawa di ka magrida haunura akan nila kay mo kabtangan amuin magmahukaw-kaw atawa kan maghikay ng sin kay manang katwan sumaggagaw haraw maas mo sin uno na parkala amuin law ta daakan niya kay mo sarta magpamungko sin kalima amon kabtangan hiuno amon pangdii ali kaw ataw ta di ba kau katuan mo uno? Di mayroon kasultan si pangatayan mo habay ta si duwa maas. Asin rin magtaat ba? Di magtaat duwa maas. Niya. Walatan harumalaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban ayaw ko magdaga duwa maas mo. Ayaw mo pag silawakin duwa maas mo. Amo ini kabyak sabi ang katuan mo. Tumawag din har ito so pamahaya karo pangkat simbay siya. Yan bilik na si pag tuwin na baba umula. Ina ama bet uning kawayan ina maghatod matusing kagunahan kalong sin bilik niya. Muna to. Gani ni manama. Amo in magdamat to sin kagunahan niya kagi. Di makana umunto pababa sa silawakan ni nina tawakan kay sabat mo katon mahinang besar mo chatcha niya hina niya kagi. Mahinang kagi ba mo uno niya. Nga mo saya in kasamar sin maas misan pauno biad to nin anak masiyad to ayo putol. Masira ayo putol katon. Misan bihato nin kahalan masan na limas. Na ang katuan ka anakan maglakam ba sila katuan? Tawag maglakam ini. Amon la natalit na sa dalawang nahina ko malasara ka ko yang malasara ka ko. Minsan ang kasaan ko miyamap na sana ko yaman. Miyamap na ko hina. Ang dato katuan. Na ayaw kita mga pronghamis na mamuin long ta amoy yung taliunta long tahina ta kalashanda ako. Ingatain mainata mamo siya sa dia kato. Taka pangatayan magkasusa magpangdada iman pagkasakitan da isa. Amoy yan to kagi ha. Na men sabot kay ni katuan jak amon lang ta patangisonin duwa maas iban pasusahon laway ray nga amuin kabtangan hanggang sa nakatangis on bisara mo kabtangan amuin kapatangis mo duwa maas mo atawa kan aon kakahinang mo kakahinang amuin dagbos kaya hina harwa maas mo para sa wandeng kay mo makatangis sa duwa maas mo duwi ka baguin manak pwede na ako kabyasan abya to katuan ha iban na singkay man ang paamon para sa baban hikatangis si kasos harwa maas ina dukatan pianglangan si Allah subhanahu wa ta'ala sa indakan sinto na bulalamin wa qul lahum qawlan karima yarin pardakan si Allah ta'ala iban pamungan harwa maas mo inkabtangan lambalambot amo inkabtangan hika lano sin pangatayan nila iban hikaulong sin pangatayan nila kay mo sarta hikakuyag sin pangatayan maun kay mo kabtangan lambalambot amo yan ing kaunahan sin duwa maas ta bukon suway mo hina mo di hipuon mo sin pamulawan katuan sa giyaga mo hina mo sa pagkasipag na sa duwa maas bukon lo mo kabiyan mo hina mo mukbaol bulawan katuan bukon ito kami sa amon kabtangan kaya kabtang mo kaya kuyag sin pangansana sa maas mo amoy din sa halga po Allah subhanahu wa ta'ala damikyan halga para maas mo kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amoyad to indeng mga long ta di matampal nga masabiya ang katuan ikarwayad to long tabi ang mga amon manggaga para maas iban sin amon long ta bisara amon na makasla harwa maas niya na manjari katuanin sumuno na ingat to nag-akad na siya kasi kita way nakaig doon hamin ayat pag yanong fala taqul lahumā uffin wala tanharhumā wa qul lahumā qawlan karima at ini amo nin pag ini ipatkato sin Allah Ta'ala haamin subay amo unin tindukanan ta haunong pagaradyan umalop kita pamaasta in subay tatuod agaron inamin ni daak kato sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw kamo maghimumungan sinimumungan namin ini at ini Panginoon uff diha amin sumagga ba? Sumagga haraakan. Na hindi amin ay katuin nilong ni at taapo at tadadyo. Min awamiriha. At inaununo daakan, wayroon daakan si maas amin long takimuyag in maas sinamin diak na anak niya. Imbukon aon doon haon daakan, imyan takad na. Takad na. Atau ako aja sejarah. Ako aja dira. May tayo nakakayaw di dako. Correct. Tadadjur itu kan. Tadad. May talong may nakakayaw di dako. Ako aja. Ako aja sejarah.
May talong niya, binibihan ko. Nain niya, nang maksiyat na ko. Ibang katon, alhamdulillah, nasabot tali ini. Amoy ti matarang to. Di matarang to, di mga inikatan ka. Kamata orang beyo kamataan. Bang mo, uno-uno na ini isabot mo, may talong niya ako dyan diara ako diyan. Oo, bang dakon maghugas, uno-uno na inukas. May tako dyan papangugas. Way niya kaingatan niya to hinang ito katan, hiraakit to kaniya supaya kaingatan niya imbugat sin ini pagkabuhian ng lauman sin dunya ini. Ingkabuhi mo suway ka maglugto, suway ka maghibal, inya to katantan pangdaakit to supaya ka makahati makatindugaw sinisaysa mo. Bihating ka maksuran niya katan. In maas, bang kauhinduan nila, nag-aakad yan, iban sinamuin, labayan mo yung katan diak kay mo ito. Labayan mo ito, kabuhi mo. Doon mo katumtuman, mawala na sila roon. Wala sila rin doon. Labi-labi na bang ko siya makabak na anak. Makasubli na ka na. Kanay sabihin ni. Na imaw ni dito bang ipakita kay mo sa Allah Ta'ala, inhinang sinanak mo. Na may pagtanong, pauso sin Allah Ta'ala kasi sa likado niya. Amat. Hibalik kayo. Hibalik kayo. Na, amat yung mangi. Balik kayo. Bihan. Nasa in problema, hibalik kayo mo yung mangi, wala na rin maas mo. Why na ron kayo? Why na ron maas mo? Di na ka makapagtawagan. Na ampain, rida sin Allah Ta'ala doon, harida sin doon maas. Naku, ano mo daw hatid to? Ang kanna to, so ay apason, kawi, ay suyo na yun pahalaw man tahin doon maas. Amot to. So, inamin siya butaron hay kato ini, tungod pa parkala pagdaak si maas. Subay tuod, katuod. Minsan po ang kabisyan ka. Minsan ano yung kabisyan. Ayaw man yung reason yung pag-study mo. Nag-study, ginawa sa work kolong na. Ang biyato ka to. Sabi mo na muna, yung pagdaak si maas, yan ang barakat niya. Ang barakat. Ang barakat niya. Na, kato mo magtuloy-tuloy. Ano yan? Tuloy na? Ano? Nabihay. Nalungi kato anahawihin. Na, iban kaya ingatan ko yan to. Amin lang niya, na nag-study siya. Naho, kaya ingatan ko sa kato anaharay day. Bukong di sabi ito mahuli. Correct. Ayaw timay ng parsawan. Di may nangin. May nagdakan sa pamaas mo. Iban di ko yato, binsan akong sinining maas mo. Di. Bang kaura akong bihanin yato, kakunahan ito, magdatong na sa diyang kahalan nito sa pagmay tabog panghindo yato anak. Correct. In mga yato, jumato yato, halawman mo. Biha, ng mga kahalan. Aun ba, lang si mga kwan niyon, biha, intervention at tawalong ta, kwan ba? I mean, aun saan, intervention ka. Bang biha mga, bang kaalaw mo man ito biha. Minsan ko yun naghinang, aun nagtuhi karayaw kayo mo. Nag-study ko yan, di sumud. Manjari, Naguta siya. Yung pagguta yan, di karayaw yan. Ma-refresh ka. Ma-refresh ka. Ada kala waktu yan, di mo ma-catch up. Pangindo. Labi-labi na mga nag-i-study ka mo ito eh. Ay, indakan si mga mastal, bang kalong namin di sumudit to. Subay ka manaw-manaw na. Manaw-manaw ka. Lumunsul-lunsul ka mo ito. Mangita-ngita na ako, yan ang matod ka mo. Pahayang-pahayang ka. Pinamili ito makahawan na nabiyan ka. Tapos ito, baka nagbalik. Ito. Na ito, bago na isabihan. Nabiyan din sa pantun niya. Pero magkataon kita ko mga internet niya. Para ka nung mubi, anong waktu siya sumunod. Refresh siya, pabalik ka kagad. Pagkita mo kung sa patindakan niya. Nabiyan ito lang yan. Nagkalat kaya surat yung mga virus. Indua maas ka. Subhanallah. Kapag taas mo ka niyan ito, sana yung isa ko na makapasa school. Nang man napagtato ka maas mo. Naman din maksud niya roon. Misan pa in kahalan siya ito sin di mo karidaan ni namin hinang nila, indaakan nila. Imo naman na roon ay nibiyay tatod sin Quran ka to. Amin, misan pa yung kaunan sin maas long takabir. Di mo man jari bisarhan sinamin bisarabiya sinini. Correct. Oo, kafir pa yan to. Na, biya din namang in maas mo Muslim. Nagtataat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahaw no ko makabaak doon han kasandangan, magsaw pa masiulang mo. Biha, ang pamatarang doon han, in katan miya makad, simpardakan sila Allah subhanahu wa ta'ala, kaulungan sin Tuhan Rabbul Alamin. Correct. Naman jaring kaulungan sin Allah ta'ala, siulang mo. Siulang. Na ano ba yung matukato? Abiyat din ka. Oo. Nabiyat to. Na, kati ko na sumunod. Ang pagkatuan, nasabot, in mga long tamong tungkol siya, nasabot mo kain na. Ang waktu, di ba hadot, ipagpataran sa Allah ta'ala kato. Sabat ko ito, papambos-bos sa Allah ta'ala. Hakim na may ta, kada hakim rahimahullah lang niya, ra'i abaka, yara'aka ibnuk. Nga, muna. Ayaw puta, paliharaan, in ama mo, atau kan dua maas mo, yara'aka ibnuk. In mahuli niya, kapag sublin siya Allah ta'ala isa. Kung sungkulin sa makabak ka anak mo sabi na mayupot kayo.
Nino po siya tisam katon. Bang gawin magpalihara ka na mamot, wag ka rin na. Pasobri yung sinadlaw tala sa makawag kawanak, amon di sa mamuti kay mo, magparuli kay mo. Amo na. Amo yan to, katon. Na Kaya yan to. ako ka na naman nira. Correct ko. Nabes niya to katon, so paano mo naman ko di akira mo. Natin siguro magtatmag to. Sabi ta, birul waliday ni kaparatul kabayir. In pag bakti mo para mas mo, kiparat yan katon, si pardosan na kula. Allah subhanahu wa ta'ala. So amo yan to ha. So lamig yan nasabuting ang mga lang tamo in di mazahir ha masabiyaon ding ang mga pangatusin na kaanakan para maas law na al-abus wa taqtib al-jabin amamahuma. Kabado nas tajidu fil majalis bashushan mubtasiman husnul khuluq yantaqi min kalami atyabihi wa min al-hadis Kuning katuan ini. Min al-hadis u'dibuhu فإذا ما دخل المنزل وجلس بخدة الوالدين انقلب ليثا نسورا لا يلوي على شيء وتبدلت حاله وذهبت وداعته وتولت سماحته وحلت غلظته وفذاجته وبداعته يصدق على هذا القول القائل من الناس من يسد العبدين ويشكى به الأقرب الأقرب. So diha ni katuan kamo tadi khulasan niya. Muna ding mga laong tahinang singkaanakan biya untuk parwamas. In al-ubus katuan al-ubus ko taktib al-jabain. In dia al-ubus nangungunot in pamayho. Nangungunot. Oo. Mangunot in pamayhuan atau mangirog lamot ni katuan. Atau amon magbak in dua kilay. Apabila on niya reaction dua maas. Amo na. Katuan. On yan. Atau akan magpatuod parwa maas niya, magtuloy magpakita si pamayuan bukod marayaw parwa maas niya. Beto kang ya. Nakawakan talong taong kayo ng mga manusia, kawakan mo, bang sa sopa marul siya kayo ng katuan, daw taong paglingkod-lingkod nag-uwi yung katawan niya. Beto hinang nila kagi. Sumago, bang doon na harwa maas niya, nakakitaan mo na dato ko marayaw. Katuan, ako sabi ato katuan. Magpakita kay ibang alupan si mga barkada niya, kabakayan niya, o na marayaw, nadat niya marayaw. Pakita mo yung katawa. Sa bang maas niya na inamon alupon niya, yan to na, nang dalilising na hadya, nagkukunot in namon tuktok, iwan sinamon nagbabak in kilay, hindi magpakita sin sawa ay mo kaharwa maas niya. Ingat to mga palawamos tam, dahil mga sangingi, pangadatan, sin kaanakan, na napabilay siya maginahayad to, way nangimi, kasugdahan sin bata, biyahayad to, bang alupan sin dua maas niya mo, hindi may ngat mabuno, maguyong katawa, di magpakita sin sawa ay mo kapamaas niya, sabang pangwa, patawar kaing, long wisyo na wa amuin, tao marayaw, napakita sinamudayaw niya pagkain niya manusia sa mga parwamaas niya biarag bos, di mo kakitaan dayo pangadatan doon kaniya na inya tukatan muna hikawak mo sin azab sin Allah subhanahu wa ta'ala damikyan hikakuti sin pangatayan kato sin maas mo kayo amo yan na manjari mga palanggungan ha kami Islam dahil mga pangadatan di madyato halaw man na to bihayaon iban di madyato rin sabihin nga mga nakauna pa yan to sa pagtanda niya na dahil dito amin din mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin tungod pa amin pag maas niya dito hadto amin ini longta masyhur namin ini suy-suy ni in hadis ini in amin di misan makarungat sin simud niya sin kalimatut tauhid dahil nga amoy in pag masyet na haina niya na yung mga ini amin nasabot na mo longta di madyato ini mataod sa ini in kwan niya sa sumakawa may abutin waktu na to bihayaon ini di na to biya mga mapahawa to lando bihaon waktu balikan na mo dahil sa Allah subhanahu wa ta'ala patimbano sinji madya to kaya lukis di amin pangadjian niya rikamo ialop na mo ini labi katloan na manjariyan pa kami nakasabot ay nunupat yung pagitan ka sa butupat labi katloan so kawaan patang siyam ang payanin katuan, ang pagyanon sa bats magbisara na lang tao na sa kugdanan. Namo na siya. Ang kanay ni sabuton ta mga katawad mga hura ng mga kaanakan hasupaya mapinda inang nila. Sa tapat nila kaingatan sinin niya to pardusahan. Pardusahan katula. Kamunahan na to ito sabuton niya to katan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ini katuan masaran ba yung katuan? At ini misan ini pero ko supaya aon pangitaan si mga kaanakan daw ta nahinang ko yan to. Ang pangito yan. Ang pamisalan ini di majato.
Kimawin hartual ka to, naman di ba jato? Na mo siya. Oh, yan to ka. Sulong ta Mm. atin niya pagbalik na to ito inshallah subhanahu wa ta'ala tumagna kita ni kahit Ay kanin man sa inshallah inshallah subhanahu wa Yan to ta'ala. ka. Sebab niya rutin waktu na to abiyaon. Sa tabi series tabi ka. Masuk na yung biya mga ini kuan balikan na mo mga katawamuran harap na to na pakain. Iyari insara sinallah subhanahu wa ta'ala. Tungod paparkala pagmaas. Naharap na to pagkain. Magtaat at Magtaat ka kita niyo ataw sumulang ka. Natanto sadya isiyusin magtaat madawhat ning kasan ng andun niya akhirat. Isiyusin sumulang magkananam siya sing kabinsan na andeng Allah Ta'ala andun niya akhirat. Nabiyat. Na magpi kita. Nando kay lo mo pi urten marayaw. Bihan inya on katantan ini biana sinagi in sarayaw-rayaw amoy in nagsusulot-sulot. Aon para sumpatan, ayaw pakadi mo isang bakayon bihan, ayaw po to ni maas mo. Misan yung tawro kayo niyo. Mayupot na ka. Mayuputing kayo ba ng bihan? Nabihan to. Na inshallah subhanahu wa ta'ala murah-murahan kapag barakaton kato sinallahu ta'ala yung mga pangadyan na to. Hawak to bihaon ini. Inshallah subhanahu wa ta'ala madawhat na to iniyangan na to karayawan. Tengha Tuhan na to Rabbul Alamin. Na in kami tumukbal sin kasila sa kanyang katanta ni maalog ka waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala na haduaing waktu ito na ganapan na mo dahil sa yung mga pagkaradyan ini lumagaway patumtum na mo na jakato tanong katantan harap na to pakain harap na to pakain ang pahambok ini maudo inamin pangadyan na to di amin programa na to Harap na to na paay na tadhabo na hambok na insyaallah ta'ala ibalik ko pa guru na to karasahan sa siya rin maghatam sa pangadyan na to pinipalit na po. So alhamdulillah mga palawan hakam Islam bila sinaki ising ko kalasahan ni Sheikh Zakaria Muhammad inyat tukatan na samput sing kami long tayo diha mudakkira di katuan Inshallah. way manos ini nasabot na mo in long ta mga misalan ang pangupamahan amuin nasabot lang tabi at agbus pangatuhi sindua ma sinamon anak o maas beto na ini kataan natin ya di malahil ini beto katana beto na aw na jaring kato nilong takugdanan na ini to kataan na mag-reform kita niyo kato na magtawbat pala subhanahu wa ta'ala salta mga kamapanoramaas apabila na narutulot yung mga parkada masabot na muriha ini na ini mga panahon Islam kung ini maon pagpaandigan aon patudyohan sa nagsabot hadya kita bilang pengajian katun nyo katan iban daw ta pamintangan sing kaanakan hamasan nato biyayon ini sebab baita na lando malaggo tuod in law tagugo sin kangian katuan sin mga alaw ta kaanakan amin mo pangato para maas so insyaallah subhanahu wa ta'ala na pagbarikan nato law ta waktu biya dai sa waktu namo ini atau kalau mau kita pa waktu kalau pa waktu itu insyaallah ang mayroon daw ang mga ini makatibaw kato biasa mga ini biasa naman ini biasa namin lang ta gana-ganayaon ang gesta sebab ini ni pengajian tanyo rin diha ini lokal na to ini bang aun biya mga amin kamahangan magpakakari dihilan na mo waktu dihilan na mo waktu patiag kami nabi si mga konsumer to inshallah subhanahu wa ta'ala aun na sa mapatiag na to biya ini yan pa makaratong inshallah sin konsumer inshallah subhanahu wa ta'ala so ipagpatiag na mo bukod na tabi mga humunong kami sa pinahon na mo in time na mo so ay kamo ini ay manong may tabi mahiro kami sabi ni usin time nila yung sa pila na isab na ini ni mga pagpatiag na mo mga pramang Islam na mga lang taamon ulama at tawakan kaguruhan kayo na mo in guesting kami mahal magpakari kamo so alhamdulillah magbakitan magbalik lang ta pa mo inahad balik inshallah subhanahu wa ta'ala wabillahi tawfiq wa rasad wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh